Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa khabar sidang pendengar sekalian yang banyak mengikuti aktiviti masjid. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Terutama mereka-mereka yang banyak menyokong, memberi banyak sumbangan kepada masjid Kampus Siglap. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak daripada pihak masjid, pada semua mereka yang mendengar, yang banyak membantu agar aktiviti masjid sentiasa dapat dijalankan dengan baik. Alhamdulillah. Pada hari ini, alhamdulillah kita pun sudah selesai menjalani ibadah korban. Pada minggu yang sebelumnya kita juga alhamdulillah dapat jugalah dalam masa tersekat ini dapat menziarahi mereka-mereka yang penting dalam kehidupan kita ni. Dan begitu juga kita diingatkan jugalah untuk sentiasa menjaga diri daripada penyakit-penyakit terutama demam. Jadi pada hari ini kita nak discuss lah sama-sama tentang satu bab yang seterusnya dalam kitab Riyadhus Salihin kita ni, jilid yang kedua, dalam bab 322 tentang masalah penyakit panas ni. Bagi kita tengok bab 322 adalah bab karahati sabbil huma, iaitu makruhnya untuk kita tu memaki-maki penyakit panas ni, ataupun tak sukalah penyakit panas ni. Jadi kita tengok apa yang Nabi SAW berkatakan tentang penyakit ni. Kita baca hadis kita yang pertama daripada bab ni, iaitu daripada Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ummi Sa'ibi aw ummi al-Musayyib faqala ma laki ya umma Sa'ib aw ya umma al-Musayyib tuzabzifin. قالت الهمة لا بارك الله فيها فقال لا تسبي الهمة فإنها تذهب الخطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد. رواه مسلم. Atau kama qal, di sini disebutkan dari Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat Ummu Sa'ib ataupun ia kenal dengan Ummul Musayyab. Lalu ia berkata, mengapa anda, hai Ummu Sa'ib ataupun hai Ummul Musayyab, mengapa anda gemetar? Wanita itu menjawab, dia itu dihinggapi dengan penyakit panas. Kemudian beliau pun mengatakan, semoga Allah tidak memberkahi penyakit ni. Jabir seterusnya berkata, janganlah anda memaki-maki penyakit panas itu. Nabi teruskan mengatakan bahawa janganlah anda memaki-maki penyakit panas itu, sebab sesungguhnya penyakit itu dapat menyenyapkan semua kesalahan anak Adam, sebagaimana yang orang yang pandai besi dapat menyelenapkan kotoran, yakni karat pada besi. Jadi penyakit demam panas ni, penyakit panas ni dapat menghapuskan dosa-dosa, kata Nabi, sebagaimana kalaulah ada karat pada besi tu, orang yang tukang pandai besi ni dapat menghapuskan karat pada besi. Kita nak hapuskan karat pada besi ni kadang-kadang susah, kita sendiri tak tahu. Dia nak kena orang yang mahir, pandai. Tapi orang yang berpenyakit ni, kalau kena demam selalu kita kena demam ni kan. Dan dia tanda-tanda penyakit kadang boleh membawa kepada penyakit yang lebih serius. Jadi bila demam memang berlanjutan ni, kena ambil tindakan yang secepatnya. Tapi bukan dengan kita tu memaki hamun ataupun tidak rasa benci lah dengan penyakit ni. Alamak kena pula waktu ni, kita bilang susah ni, nak kerja, nak sekolah, nak pergi jalan sana sini, susah, payah. Jadi kata Nabi ni, janganlah engkau memarahi atau memaki hamun ni penyakit panas ni, sebab dia boleh menghapuskan dosa-dosa. Sebagaimana yang tukang besi ni boleh menghapuskan kotoran pada kotoran karat tu pada besi. Begitu sekali dapat menghapuskan. Tapi kita pun nak kena ingat di sini bukan bermakna orang-orang yang banyak penyakit ni, termasuk asyik kena sakit panas saja
Bukan bermakna dia banyak dosa. Kita manusia ni memang sentiasa banyak dosa kita. Kita naik turun iman kita. Jadi kita bukan pula bila dapat penyakit ni kita nak hapus banyak kita punya dosa, kita diamkan tanpa usaha. Tidak boleh. Jadi Allah yang datangkan penyakit ni, dan kita minta Allah juga yang menyembuhkannya. Begitu juga banyak orang berdoa waktu hari raya, solat raya, pada hari Arafah, banyak yang mendoakan seluruh negara, seluruh dunia, seluruh dunia untuk dijauhkan daripada wabak yang sedang melanda kita. Yang kesan awalnya tu kalau kita nampak adalah penyakit ni, iaitu panas, demam. Jadi kita kat mana-mana semua nak check temperature kan, demam ni. Jadi kita ni bukan bermakna kita tidak mencari ubat ataupun kita tidak mendapatkan treatment, tapi bukan juga bermakna kita ni boleh juga memaki hamun penyakit ni, ataupun orang nak sebut tak suka dapat penyakit ni, benci dapat penyakit ni, tak dapat tu, tak dapat ni, kena kuarantin dan sebagainya. Kalau ada kena penyakit demam dan sebagainya, sebelum tu kena 5 hari dan sebagainya. Jadi menyusahkan dalam banyak pergerakan kita. Kita kena banyak menjaga diri. Salah satu daripada tu itulah bergaul, jangan terlalu free sangat bergaul. Kita kena jaga batasan. Kemudian kena banyak jaga kebersihan, kena banyak minum air yang secukupnya. Kerana itu semua dapat menghilangkan banyak kesan-kesan di luar yang tidak baik. Begitu juga sementara kita nampak tentang perkara tukang besi ni dapat menghilangkan kotoran besi ni kan, suka juga saya nak sentuh satu hadis yang tak ada dalam kitab ni, iaitu dari Abdullah bin Mas'ud. Ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tabi'u bainal hajj wal umrah fa innahuma yanfa'ani al-faqra wadh-dhunub kama yanfil kir khabas al-hadid wadh-dhahab wal-fiddah falaysa lil hajj al-mabrurah sawabah ila al-jannah. Iaitu disuruh kita iringilah ataupun sering-seringkanlah melakukan ibadah haji dan juga umrah. Terbaru berlepas jadi mereka semua dalam masa untuk mengerjakan, ada yang nak pergi Madinah sekarang ni. Jadi disuruh kita sering-seringkanlah melakukan ibadah haji dan umrah, kerana sesungguhnya dua ibadah ni dapat menghilangkan kemiskinan dan dosa-dosa. Layaknya seorang pandai besi dapat menghilangkan karat-karat besi, emas dan juga perak. Orang yang pandai besi ni dapat menghilangkan karat-karat besi yang ada pada besi dan emas dan juga perak. Dan tidak ada pahala haji mabrur selain syurga. Jadi bukan bermakna juga kita ni banyak dosa kita, kita nak kena banyak buat haji dan umrah ni. Kerana haji dan umrah ni Nabi sebut dapat menghilangkan kemiskinan dan dosa-dosa. Jadi orang yang berkemampuan pun yang dapat melaksanakan ibadah haji dan juga umrah. Orang yang berkemampuan, kemudian orang yang bila pergi ke sana jangan lebih banyak tambah dosa dengan tidak dapat menjaga mulut dia, menjaga kebersihan, menjaga mulut, kebersihan hati, kebersihan dalaman dan luaran. Itu semua kita perlu jaga. Jadi di sini disebutkan ibadah haji dan umrah ni boleh menghilangkan kemiskinan dan juga dosa-dosa. Sebagaimana besi ni, orang tukang pandai besi dapat menghilangkan karat yang terdapat pada emas, perak dan juga besi terdapat pada besi, emas dan juga perak. Dan tidak ada pahala haji yang mabrur selain syurga. Jadi nak mendapatkan pahala-pahala ni semua kita tak boleh cakap jugalah kita ni nanti bila pergi sana kadang-kadang kita kena demam juga. Kadang-kadang dekat sana kan cuaca panas. Kadang waktu saya pergi dulu kita terletak kain basah kan di atas kepala pasal terlalu panas sangat di atas kepala kita ni. Takut ada orang, setengah orang boleh kena migraine, panas pada kepalanya dan sebagainya. Itu semualah susah payah bila melakukan ibadah haji dan juga umrah. Jadi pahalanya sangat-sangat besar.
Jadi janganlah bila kat sana kita kena demam pula, nanti kita bising oh cuaca panas, cuaca sedap tu kita sukalah, cuaca panas tak suka. Dan itu adalah cabaran dan cubaan masing-masing yang Tuhan berikan. Dan kita kena banyak bersabar. Jadi kita dah musafir sampai ke sana, kita kena banyak sabar. Dan kesabaran dekat sana yang kadang banyak diuji. Bila kita pergi sana, kita banyak orang daripada kita memberi memberi bantuan kepada mereka-mereka yang susah di sana. Musafir yang di sana kasih makan sekarang. Bukan sahaja kemiskinan, misalnya kemiskinan tu boleh kita bayangkan banyak. Ada orang kaya pada kehidupan dia kaya, tapi dia miskin jiwa. Kan orang nak kaya jiwa. Dan kalau dapat tambahan bonus tu kaya pada luaran dan juga kaya dari segi hatinya, tu cukuplah. Satu nikmat yang besar sebenarnya pada diri seorang kalau dia mempunyai kedua-duanya. Ada orang kaya dari segi luaran tapi miskin dari segi jiwanya, jiwa miskin. Jadi kadang-kadang bila terjadi suatu perkara dalam hidup, dia tak boleh terima. Pasal kadang-kadang kita dengar juga orang cakap biasa susah, kalau dapat senang, senanglah, diri dia dapat kawal. Tapi kalau biasa senang, tapi nanti bila dapat kesusahan, dia tak dapat nak menerimanya. Itu pertama tentang larangan memaki hamun penyakit panas. Yang kedua, hadis yang kedua ni iaitu lebih kurang juga, iaitu bab nahyu anis sabbirih wa bayan ma yuqalu inda hubu biha. Iaitu larangan memaki hamun juga angin dan juga uraiannya, dan apa yang diucapkan ketika ada hembusan angin. Ini pun penting tentang kita punya kesihatan. Kan penting sangat ini tentang rih, datang daripada angin, penyakit banyak datang daripada angin. Kita pun tutup kita kenapa? Elak daripada virus yang sedang bertebaran yang dibawa oleh udara. Rih, angin ahmar, semua kan datang daripada rih ni. So apa yang Nabi ajarkan kepada kita? Pertama dia ada 3 hadis dekat sini tapi lebih kurang sama, iaitu an Abil Munzir Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubbur rih fa idza ra'aytum ma takrahuna faqulu Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih wa na'udzu bika min syarri hadhihi ar-rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bih. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih. Dan itu daripada Abu Munzir Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah engkau semua suka memaki-maki angin. Maka jikalau engkau semua melihat sesuatu yang tidak engkau semua sukai, maka ucapkanlah yang artinya, ya Allah, sesungguhnya kita semua memohonkan kepadamu akan kebaikannya angin ini dan kebaikan apa yang terkandung di dalamnya. Kalau adalah angin yang kalau kita sukalah berangin kan, tapi kadang-kadang ada angin yang tempat membawa banyak wabak dan sebagainya, seperti kita yang terdapat sekarang ni lah. Bolehlah kita selalu baca juga ni, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih, ya Allah, sesungguhnya kita semua memohon kepadamu akan kebaikannya angin ini, dan kebaikan apa yang terkandung di dalamnya, wa khairi ma fiha, dan apa yang terkandung di dalamnya, wa khairi ma umirat bih, dan kebaikan apa yang diperintahkan. Maknanya kalau angin tu diperintahkan untuk buat apa, kalau dia diperintahkan untuk kebaikan, kita mintalah supaya kita dapat kebaikan tersebut. Kemudian wa na'udzubika min syarri hadhihi rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bih. Dan kita juga memohon perlindungan kepadamu dari keburukannya angin ini dan keburukan apa yang terkandung di dalamnya, serta keburukan apa yang ia diperintahkan. Jadi kalau angin ni bawa keburukan, kita minta supaya Allah jauhkan kita daripada keburukan angin tersebut. Kan? Kemudian ada lagi satu hadisnya yang lebih kurang sama, tapi kita tengok dari Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iza asafat ar-rih qala Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih.
Di sini Aisyah radhiyallahu anha katanya Nabi SAW itu apabila angin berhembus keras, beliau mengucapkan doa yang artinya, ya Allah, sesungguhnya saya mohon kepadamu akan kebaikan angin ini dan kebaikan apa-apa yang terkandung di dalamnya. Yang tadi kita sebut keburukan atau kebaikan ataupun keburukan yang diperintahkan angin tu, digunakan umirat sebih yang diperintahkan kepada angin tersebut. Tapi dalam hadis yang kedua ni disebutkan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala kebaikan dan kebaikan apa yang terkandung di dalam angin tersebut dan juga kebaikan yang dikirimkan untuknya. Maknanya untuk apa angin itu dikirimkan? Kalau dia untuk kebaikan, kita mohon kepada Allah akan kebaikan tersebut. Dan juga wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Dan saya juga memohon perlindungan kepadamu daripada kejahatan angin ini dan apa-apa yang terkandung di dalamnya dan juga sesuatu yang dikirimkan untuknya. Yang disebut kedua ni dia gunakan ursilat bih. Jadi kalau kita belajar hadis, kadang kita kena tulis perbezaan antara hadis pertama digunakan perintah yang diperintah, apa yang diperintahkan angin itu untuk melakukannya, atau kemudian hadis kedua apa yang dikirimkan angin itu, untuk apa sebab angin itu dikirimkan, apa sebab angin itu diperintahkan untuk berhembus seperti itu. Jadi kalau dia baik, tujuannya baik, kita minta supaya Allah dah berikan kita kebaikannya. Tapi kalau kita itu tidak baik, kita minta Allah jauhkan daripada keburukan angin tersebut. Kalau orang kena angin ahmar semua kan, daripada hembusan angin merah tersebut. Jadi ada baca banyak untuk menolak lah pada seumur hidup kita. Kalau tidak pun paling tidak baca sekali doa angin ahmar tadi. Begitu juga kita boleh baca juga doa ni angin yang bertiup sekarang ni, hembusan. Pasal kita pakai pelitup, kita kena jauh-jauh antara kita dengan orang lain. Kenapa? Kerana biar angin itu sekelip kat tempat lain pergi. Jadi dia boleh berada di dekat dengan kita, kita boleh terhidu, dia akan hinggap kepada kita. So kita kena tutup lah tempat-tempat rongga ni kita ni, supaya dia tidak hinggap kepada kita. Itu berkenaan dengan cuaca angin. Jadi Nabi tu bila ada angin keras dia baca seperti itu. Begitu juga yang tadi, kalau dah dapat penyakit demam, dia suruh kita pun jangan kita memarahi angin tersebut, demam tersebut. Jadi disuruh kita banyak-banyak bersabar. Kemudian juga suruh kita banyak-banyak kita menjaga kesihatan, mencari obatnya. Sesungguhnya Allah itu yang mendatangkan penyakit tersebut, dan Allah jugalah yang akan menyembuhkan penyakit tersebut. Jadi setakat ini saja perkongsian saya pada hari ini. Mudah-mudahan dia memberi manfaat. Boleh kita rujuk ayat tersebut tadi, doa untuk jauh daripada angin yang tidak baik tadi, itu boleh pada muka bab 323. Kita boleh nampak hadis dia ada di situ. Jadi dalam kitab Riyadhus Shalihin jilid kedua bab 323, boleh rujuk di situ bagaimana kita nak baca doa dia. Jadi mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya lah. Dan juga ini sebagai doa, dan juga praktikal pun kena jaga juga. Ini dengan nasihat pakar dan doktor. Jangan kita lebih doktor daripada doktor. Jadi boleh untuk kita ikhtiar dengan lebih banyak, tapi juga jangan meninggalkan nasihat-nasihat pakar, insya-Allah. Mudah-mudahan dalam masa kita sekarang ini saling banyak kita mendoakan antara satu sama lain, insya-Allah. Kita minta kebaikan apa saja yang sekeliling kita memberi manfaat kepada kita, itu minta kepada Allah kebaikannya, dan kita minta dijauhkan daripada segala keburukan yang berada di sekeliling kita, baik dalam udara, dalam rumah, keadaan sekeliling. Saya bacakan lagi sekali doanya yang diajarkan kepada kita, iaitu Allahumma inna nas'aluka min khairi hazihi rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih wa na'udzubika min syarri hazihi rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bih. Kita boleh gunakan
doa ini yang dia ajarkan kepada kita, insya-Allah. Mudah-mudahan segala yang tidak baik jauhkan daripada kita, dan yang baik didekatkan kepada kita, insya-Allah. Kerana manusia pun sukalah kepada angin, jadi begitulah yang diajarkan kepada kita. Saya berhenti buat seketika ini, nanti insya-Allah kita akan sambung pada masa yang akan datang. Sebelum itu, kita mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada mereka-mereka yang banyak menyumbang kepada Masjid Kampung Siglap agar aktiviti dapat dijalankan dengan baik, insya-Allah. Saling kita mendoakan kebaikan, dan mudah-mudahan masjid kita dapat bergerak seperti biasa dan dijauhkan daripada segala musibah dan juga wabak dan penyakit, insya-Allah. Kita akhiri, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.